Bore da, a croeso i chi gyd i'r Oedfa'r Bore yma yn enw Arglwydd Iesu Grist. Emyr sy'n ôl yn y pwlpit, yn braf iawn cael ti'n ôl Emyr yn edrych ymlaen i fod dan dy weinidogaeth di gwrando ar gair cael ei bregethu bore yma. Mae Lois yn nes ymlaen, mynd i ddod ymlaen i sôn am gwyl yr Eglwys Newydd, a hyn i ni'n gobeithio bwriadu wneud yno. Mae yna fanylu ar y sgrin, ond wneud Lois fanylu ar y help sydd ei angen. Lois sydd wedi bod yn brysur iawn, gweithio ar y Myrlin yr wythnos yma, a y goriad bore? 2:00 bore, Myrlin lawr yn Grangestown. Wedi Dyw yn defnyddio hwnna i gyfathrebu i gariad. Mae cwrgweddi yma nos Fawrth, ac yna pan yd sgwrs di Mercher, ac yna mae clybiau fel arfer nos Wener, yr Agrybydd, mae cwrdd aelodau ar yr 8fed o Orffennaf mewn 2 wythnos. A sy'n nesaf, yn ddysgol Emyr yn ôl. Un beth arall, mae angladd Olwen Walmsley, mam Nia Brown, ar y 7fed ar 20 o'r mis yma, sef wythnos i ddydd Mawrth yn Aberhonddu. Chi'n cofio am y teulu yn ei gael ar nhw. Un peth arall, o'n i'n annog pobl wrth ystretha i gymryd llyfrau. O'n i'n sgwsil a Tim Keller, gweinidog yn America, bydd farw mis diwetha. Rhaid llyfrau eraill, nes i gael 20 copi o'r ein am ddim. Dyn o'r enw Jeremy Marshall. Jeremy Marshall yn arfer bod yn Chief Exec of the UK's oldest private bank. He was diagnosed with terminal cancer in 2016. Cymryd i sgwennu 2 lyfr, Hope in the Face of Suffering, ac yna Beyond the Big C, Hope in the Face of Death. Felly mae yna gwpiau ar gael i chi cymryd nhw am ddim. Felly bydwch a gael nhw fyna, ewch a gwpiau gyda chi a'i darllen nhw. Ewch i ni glwyno'r oedfa i Dduw. Ni dod o dy flaen di yn awr o Dduw Sanctaidd, yn gwyddio am dy help di. Ni'n dod i ofyn am gymorth. Ni'n gallu dod o dy flaen di yn yr ysbryd cywir. Ni'n gallu rhoi popeth arall sydd wedi bod ar y meddyliau ni yn ystod yr wythnos, hyd yn oed yn ystod y nos. Felly bod ni'n codi a bod yna bryderon, a bod yna brysurdeb peth eraill sydd ar y meddyliau ni. Ni'n gofyn nawr am dy help di, ni'n rhoi'n hynna'n y llwyr, i dy addoli di, i ddod o ddifri o dy flaen di, a cofio pwy i ni, bod ni yn bechaduried, a bod ni'n heiddi dy gosb di, bod ni'n heiddi cael yn hanfon i ffwrdd o ddiwrthod ti. Ni yn diolch, dy bod ti'n Dduw sanctaidd a cyfiawn, a bod ni ddim. Dy bod ti yn llawn gras a trigaredd. Ni yn gwyddio byddwn ni yn ymwybodol heddi o dy gariad di tuag ato ni. A byddwn ni yn sylweddoli os ni yn gysnogion y bore yma. Os ni wedi derbyn maddeuant, a bod ni yn blant i ti. A bod ni, yr cysur, yr sicrwydd yna, fel y dyn yma di sgwennu amdano, hyd yn oed yn wyneb marwolaeth, yn gwybod bod ti wedi garu fe, wedi achub fe. A blwydd, ni'n gwybod bod y pethau yma, ond yn dod i ni, trwy waith yr Arglwydd Iesu Grist, a'i farwolaeth a'i atgyfodiad Gan ni'n gwyddio nawr, o'r yma, byddai'r efengil yn newydd ac yn ffres i ni. Ac byddai ni wrth ein bodd i gael bod yn darllen Beibl gyda'n gilydd, gwybod bod eiriau di yn berffaith, bod dim camgymeriadau, a mae dyma beth sy'n angen i ni glywed. Gwyddio nawr bydd ysbryd di yn dod lawr, ac byddwn ni yn ymwybodol o dy bresenoldeb di yn yr oedfa yma. Newid y ffordd i ni meddwl, newid rhywun sy'n bwysig i ni, a bod ni yn dygaru di yn fwy nag unrhyw un a unrhyw beth arall. Ac bod ni eisiau codi i ganu ac i ganmol, a bod ni eisiau mynd o yma i dreulio mwy o amser gyda ti, a eisiau dy wasanaethu di, a gweld ei enw di
yn cael ei barchu a'i ganmol eto yn y ddinas yma gan ein gwlad ni. Bydd yn Tregarog wrthon ni nawr, bydd gyda Emyr ar onest iddo fe, ac byddwn ni'n ymwybodol mae ti sy'n siarad, a bydd ti'n siarad yn uniongyrchol, yn bersonol gyda pob un ohono ni, yn gofyn i ni i ymateb. Diolch bod ti yn galw ni ddod ata ti. A hynny yn enw gynheiddiad Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Dewi. Yn teimlo chydig bach bore yma fel Dorothy and the Wizard of Oz. There's no place like home. No place like home. Wedi cael fraint o bregethu mewn eglwysi eraill dros yr wythnosau diwetha ac o gael eistedd yma dan weinidogaeth Aron, ond mae'n dda i fod nôl. Wel, ni ganu emynd yn gilydd. Ni ganu rhif 1 yn y llyfr. Sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, dduw holl a lluog. Gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawn i'n codi mawl i ti. Sanctaidd, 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 cadar na thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Dyw ni yn dad, mab ac ysbryd glân, does na ddim dduw tebyg iddo fe. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Nef waredigion, hynny yw yr Cristnogion hynny yn y nef sydd wedi ei achub, wedi ei gwaredu, bwriant ei coronau yn oelaidd wrth y traed. Mae Duw yn rhoi coron i'w bobl, ond beth i ni eisiau gwneud, ni eisiau moli fe. Plygu mae seraffiad, mae'r angylion yn plygu mewn addoliad ffyddlon o flaen ei creuwr, sydd yr un erioed. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Cwmwl a gylchyna. Hynny yw, mewn ffordd, mae Duw wedi guddio oddi wrtho ni. Oherwydd ei ogoniant, oherwydd mae ysbryd yw e. Gweled dy ogoniant, ni all aniannol un. Mae pobl aniannol, pobl o'r byd, o'r ddeiar, ddim yn gallu gweld Duw. Hynny'r ffordd ni'n gallu gweld Duw yw yn ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, a trwy waith yr ysbryd glân yno ni. Unig sanctaidd ydwyt, dwyfol byr Jehova, perffaith mewn gallu, cariad oet dy hi. Sanctaidd, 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 dduw holl a lluog. Datgan nef a deiar ei mawl eith enw di. Mae'r greadigaeth, y nefoedd a'r ddeiar yn moli y Duw yma. Sanctaidd, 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 cadar na thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni, fe yw ein Duw ni. Na ni sefyll i gan ei mawl iddo fe. Sanctaidd,
Ni'n mynd i ailgydio bore yma yn llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Gan bod ni wedi cael 2 wythnos o seibiant, a gan bod ambell un yn ymweld, na jyst roi rhyw recap sydyn o be ni wedi gweld mor belled. Ni wedi cyrraedd yr ail benod, a be sydd wedi digwydd mor belled yw hyn, ni wedi gweld Paul gyntaf i gyd yn cyflwyno ei hun i'r Corinthiaid, yr eglwys yma, oedd wedi bod yn rhan o'i sefydlu, a mae wedi atgoffa nhw o'r dechrau ychydig bach o beth yw hi i ddod yn Gristion a beth yw hi i fod yn Gristion. Ond nhw'n bobl oedd wedi cael ei galw gan Dduw, a wedi ei galw i fywyd newydd ac i berthynas newydd gyda Duw. Ac yna, chi'n gofio, mae Paul di neidio fwy na lai'n syth ar ôl yr agoriad cyntaf yna i fewn i y broblem, neu un o'r problemau mawr oedd yn gwynebu'r eglwys yng Nghorinth, sef cwmpo mas, dadle, ymraniadau, ymbleidio. Oedd yr eglwys wedi rannu mewn i grwpiau gwahanol oedd yn cefnogi pregethwyr gwahanol. A mae Paul eisiau delio gyda hyn. Ac be sy'n dod yn amlwg wrth i ni fynd ymlaen yw fod yr hyn oedd wedi digwydd yng Nghorinth yn symptom o broblem dyfnach. Pam fod y Corinthiaid yn cefnogi Paul neu Apollos neu Pedr a pwysleisio'r pregethwyr, pam? Achos o'n nhw wedi colli golwg ar canolbwynt yr Efengyl, ar neges yr Efengyl. Mae Paul yn trial atgoffa nhw o'r pethau yma. Mae wedi atgoffa nhw, mae dynamic yr Efengyl, neges yr Efengyl yw ffolineb a gwendid. Fod Duw wedi dod yn ddyn a wedi marw ar groes mwyn achub y rai sy'n credu ynddo fe. A mewn ffordd, be ni'n neud nawr, i parhau, mae Paul dal yng nghanol ei ddadl yn trial cael y Corinthiaid i ddod i'w synhwyrau fel petai. A felly ni'n cyrraedd pennod 2. A na i ddarllen y bennod ar ei hyd. A minnau, pan ddeithim atoch gyfeillio, ni ddeithim fel un yn rhagori mewn hiodledd neu ddoethineb wrth gyhoeddi i chwi ddirgelwch Duw. Oherwydd dywysais beidio a gwybod dim yn eich plith ond Iesu Grist ac yntai wedi ei groeshoelio. Mewn gwendid ac ofn a chryndod mawr y bu mi yn eich plith. Am hymadrodd ei am pregeth, nid ceiriau deniadol doethineb oeddent, ond am lygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth. Mwyn i'ch ffydd fod yn seiliedig nid ar ddoethineb ddynol, ond ar allu Duw. Eto, rydym ni yn llefaru doethineb ymhlith y rai eiddfed, ond nid doethineb yr oes bresennol, na'r eiddo llywodraethwyr yr oes bresennol sydd ar ddarfod amdanynt. Rydym ni yn llefaru doethineb Duw a'i dirgelwch. Doethineb guddiedig a ragordeiniodd Duw cyn yr oesoedd un dwyn i'n gogoniant. Nid adnabu neb o lywodraethwyr yr oes bresennol môr ddoethineb hon, oherwydd pe buasent wedi ei hadnabod
ni fiasant wedi croeshoelio arglwydd y gogoniant. Ond fel mae'n ysgrifenedig, pethau na welodd llygad, ac na chlywodd Clist, ac na ddaeth i feddwl neb, y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer y rai sy'n ei garu. Eithir datguddiodd Duw hwy i ni trwy'r ysbryd. O blegyd mae'r ysbryd yn plymio pob peth, hyd yn oed dymderoedd Duw. Oherwydd pwy sy'n deall y natur ddynol, ond yr ysbryd sydd ym mhob un. Yr un modd, nid oes neb yn gwybod natur Duw, ond ysbryd Duw. Ond na ni, nid ysbryd y byd a dderbyniasom, ond yr ysbryd sydd oddi wrth Dduw mwyn i ni wybod y pethau a roddodd Duw o'i ras i ni. Yr ydym yn mynegu'r rhain mewn geiriau addysgwyd i ni, nid gan ddoethineb ddynol, ond gan yr ysbryd. Gan esbonio pethau ysbrydol i'r rhai sydd yn meddu yr ysbryd. Nid yw'r rhai aniannol yn derbyn pethau ysbryd Duw, oherwydd ffolineb ydynt iddynt hwy, ac ni allant ei hamgyffred gan mai mewn modd ysbrydol maent yn cael ei barnu. Mae rhai ysbrydol yn barnu pob peth. Ni chant hwy ei barnu gan neb. Yng ngeiriau'r ysgrythur, pwy a adnabu feddwl yr arglwydd i'w gyfarwyddo? Ond y mae meddwl Crist gennym ni. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Y beds yma ni, rhoi stori'r plant nawr. Iawn. Wel, mae rhai plant i ffwrdd heddiw, so mae llai ohonoch chi. Ond dim os, mae dal digon o blant efo ni. Ydych chi wedi bod yn really excited am rhywbeth o'r blaen? Fi'n gwybod mae rhai o chi wedi, achos... O, go Niles, beth ti'n bod yn excited am? Ti'n mynd i party heddiw, dwi'n hwnna yn excited. A fi'n gwybod bod lot o rai arall chi wedi bod yn excited am stwff, achos chi'n rhedeg mewn i clwb weithiau, chi'n fel, Bed, fi wedi cael ser yn y dydd, neu fi wedi cael sticker heddiw, a dyna'r peth cyntaf chi'n dweud. Chi ddim yn dweud helo weithiau. Chi jyst yn rhedeg mewn a jyst eisiau dweud e'n gyflym, okay? A mae gyda ni rhywbeth yn ysgol fi o'r enw Canu Clod, lle ni'n cael gwasanaeth yr ysgol i gyd, ac mae athrawon yn cael dweud pethau da mae'r plant yn wneud, a os mae'r plant di ennill medal neu tystysgrif neu rhywbeth, maen nhw'n cael dod lan o flaen yr ysgol gyfan a dweud enillais i medal am gymnasteg, neu beth bynnag, okay? A maen nhw'n defnyddio loads o geiriau mawr fancy fel enillais, mae hwnna'n mawr o fancy plant fi. Beth arall, maen nhw'n defnyddio dyfal barhau, maen nhw'n defnyddio cydweithio, lot o geiriau eitha hir, okay? A maen nhw mor excited a i ddweud y pethau yma i ni. Okay, mae pawb yn clapio, a mae'n bach yn embarrassing, really. Ond wedyn maen nhw'n mynd i eistedd lawr, a mae'n wych. Okay? A dyna be ni'n cael fan hyn mewn ffordd. Mae Paul, yn bit mae Emyr jyst i darllen, mae Paul yn sôn am rhywbeth super exciting. Okay? Mae e'n dod at y Corinthiaid, a dwi ddim hyd yn oed eisiau gwybod peth amdano nhw, mae e'n mynd syth i sôn am y peth mwyaf pwysig, sef bod Iesu Grist wedi marw ar y groes. Mae'n dweud, fi ddim yma i ddysgu pethau amdano chi, fi yma i ddysgu chi am Iesu Grist. Dyna'r un peth pwysig dwi eisiau dysgu i chi. Okay? Dyna beth mae'n dod ato nhw i ddweud. Dwi ddim eisiau defnyddio geiriau mawr, dwi ddim yn gallu
falle neud e mewn ffordd ffansi. Weithiau mae rhai pobl yn gallu neud sioe a dangos pethau super cool wrth i nhw dysgu ni rhywbeth. Dyw Paul ddim yn gallu neud hwnna. Dyw e ddim yn gallu neud rhywbeth super fancy. Dyw e ddim yn defnyddio geiriau mawr hir. Mae'n defnyddio pethau ni gyd yn deall. Okay? A dyna be mae Paul yn dweud sy'n bwysig. Dyw e ddim lan i beth ni'n trial wneud. Dyw e ddim lan i'r ffordd mawr ffansi ni'n neud pethau, neu geiriau mawr ni'n dweud pethau. Mae e am beth ni'n dweud. A mae Paul yn dweud, dyna gyd fi eisiau dweud, mae Iesu Grist wedi dod i'r byd a wedi marw ar y groes drosto chi. Ond dim just hwnna, mae wedi atgyfodi hefyd. Dyna beth mae Paul eisiau dweud wrthon ni. Dyw e ddim yn dweud mewn ffordd super fancy, fel enillais i cariad Iesu Grist achos dwi wedi ymddiried ynddo fe. Mae jyst yn dweud, mae Duw yn caru fi. A fi nawr yn caru Duw trwy Iesu Grist. Dyna gyd mae Paul eisiau dweud. A mae mor dda i ni gallu cofio hwnna, a ni'n gallu rhannu hwnna gyda ffrindiau ni. Dyw ffrindiau ni ddim angen gwybod lot am y Beibl. Ni'n gallu just dweud wrthyn nhw, mae Duw yn caru ti. A dyna gyd mae'r efengel yma, dyna gyd mae'r Beibl amdano, yw cymaint mae Duw yn ein caru ni. Iawn? A dyna gyd fi eisiau dweud heddiw. Dyw e ddim yn stori mawr, dyw e ddim yn byd hir. Dyna gyd mae Duw yn ein caru ni, a gyda help yr ysbryd glân, ni'n gallu caru Duw hefyd. Iawn? Da iawn chi am rado. Diolch. Diolch ti, Beds. Mae Paul yn sgwennu, dewysais beidio a gwybod dim yn eich plith ond Iesu Grist, ac yntau wedi ei groes hoelio. Na gyd oedd eisiau siarad amdano fe. Ni angen clywed hynny. Ni angen cael natgoffa o hynny. Dyna ni'n mynd i ganu nesaf. Rhif 9 yn yr atodiad. Datguddiau i mi'n gyson y groes ar Galfari. Ni angen i ddiw ddatguddio'r peth i ni, ond ni angen hefyd cael ein atgoffa yn gyson. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu.
Lois yn mynd i ddod ymlaen i rannu chydig am yr hyn sy'n digwydd cyn bo hir. Diolch Lois. Bore da, neis fod efo chi. So wythnos nesa, wythnos nesa, achos da ni'n mynd cyfri wythnos yma. Mae gwyl Eglwys Newydd a Llangwynlais. A mae gennym ni 2 ddigwyddiad yn digwydd. Yn gyntaf, da ni'n mynd i, yn yr wythnos, so 26 i'r cyntaf, da ni'n mynd i agor yr eglwys yma i fyny, a da ni'n mynd i cael arddangosfa creadigol. Mewn ffordd creadigol, achos dyw ddim fatha gael yr un normal. So, os da chi eisiau rhoi eich gwaith chi fewn i'r arddangosfa, bydd hwnna yn ffantastig. Da ni'n chwilio am barddoniaeth, celf, lluniau, pottery, ffotograffiaeth, a bydd efo'n neis dangos amrywiaeth o creadigrwydd gyda ni fatha eglwys, ond eto mae hwnna'n pwyntio at yr un sydd yn greadigol full stop, sef yn arglwydd Iesu Grist ni yn Duw. So, byswn ni, dwi wedi creu taflen fan hyn, lle da chi'n gallu llenwi fewn neu e-bostio fi efo teitl y darn, a wedyn be bys o'n wych ydy wrth ymyl bob darn o celf byna fatha blurb bach, a bys o'n neis yn y blurb yna rhoi paragraff amdano chi'ch hun, so fydda pwy ydych chi, be sy'n ysbrydoli chi, be sydd wedi creu'r darn o celf yma, neu beth, ychydig bach o eich ffyr chi, os mae hynna yn naturiol o ran sut ydych chi'n creu. So mae yna lot o cwestiynau bach o fanna i helpu chi. A wedyn, jyst manylion i gwybod pa mor fawr ydy'r celf mwyn i fi dechrau paratoi creu waliau a creu pethau i ddangos. So os ydych chi eisiau dangos celf yn yr wythnos yna, bydd yr adeilad yn agored bob diwrnod yr wythnos yna, 10 tan 6. A jyst gobeithio cael bobl i fewn, jyst i dangos cariad, i dangos croeso, a fod nhw ella yn llai ofnus dod i fewn tro arall. So mae hwnna yn bancw. A wedyn ar y cyntaf, sef y dydd Sadwrn, mae yna ffair ar y comin, sef gwyl Eglwys Newydd. A gynnu ni stondin mawr gan y mudiad, so mae fatha, dwi'n meddwl 3 metr by 9 metr. A maen nhw wedi gofyn i ni ddim rhoi te a coffi allan flwyddyn yma, gan fod y stondina bwyd yn gorfod talu i cael lle yna. A da ni ddim maen nhw wedi rhoi lle am ddim i ni. So da ni'n gallu rhoi dŵr allan, ond bydd o'n wych gallu gwneud gweithgareddau i'r plant. A maen nhw wedi actually gofyn i ni rhoi gweithgareddau i'r plant sy'n wych. Maen nhw wedi gofyn i ni gallu engeidio efo pobl o gwmpas. So yn y gazebo, rhoi dŵr allan, byrfa a cadeiria, blancedi picnic, efallai stondin llyfrau am ddim neu fatha tracts. A wedyn, gweithgareddau plant. So dwi wedi rhoi syniadau, fatha amser canu neu amser stori os da chi yn licio deud stori, os da chi fel pypeda, bydd hwnna'n gret, neu hynod amser crefft, so gweithgareddau bach yn ystod y diwrnod. So byddwn ni allan rhoi fatha amserlen yn deud 1 o'r gloch stori neu 3 o'r gloch amser crefft, a wedyn cael bobl i ddod eto ag eto. A cyfle i ni sgwrsio, so bydd yna pethau gwahanol i ni dechrau sgwrs fatha, wel, gobeithio bydd e ddim mor wyntog flwyddyn yma, ond fatha'r peth sbinio am sgwrs. So mae yna lot o syniadau, ond bys efo'n neis fod y syniadau yn dod o hwnna chi. So yn y tudalen yma, os da chi'n gallu rhoi eich enw lawr, neu os gyda chi fatha syniad arall yn gweithgaredd plant, please rhowch o fewn. A wedyn, yn y bit yma, mae yna just timetable. So bydd angen setio fyny rili cynnar, so dwi'n cael rhai enwa. Wedyn, dwi wedi just rhoi 2 shift,
fatha bore pnawn. Os da chi fatha just am amser specific, da chi'n rhydd, just rhowch enw chi lawr ar amser specific, a wedyn tîm setio lawr. So os da chi'n lli llenwi hwnna, bydd hwnna yn hyfryd. Ond y peth mwyaf pwysig da ni'n gallu gwneud ydy gweddio. Achos da ni'n gallu gwneud y sŵn mawr a'r clangs a ella edrych yn cool, ond da ni'n gobeithio ddim yn, achos da ni'n mynd i actually rhannu Iesu Grist. Fod cariad Duw yn dod yn glir trwy'r ffordd da ni'n ymddwyn yn siarad, yn caru eraill, a fod ni'n gallu dangos fôn a gobaith mwy i gael. Diolch. Diolch ti, Lois. Jyst i ategu beth oedd Lois yn dweud fyna, mae'r digwyddiad ar y comin ar y cyntaf, a wedyn ar yr ail, ar bore Sul y diwrnod wedyn, bydd yr oedfa fan hyn yn, falle'n oedfa, fwy croesawgar. Fi'n gobeithio bod ni wastad yn croesawgar, ond falle'n yn un bydd y pobl yn teimlo'n fwy hyderus yn dod iddo fe, felly plis teimlwch yn hyderus i wahodd ar gyfer y bore Sul yna hefyd. Ond na i weddi, na ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n dod ato ti yn awr ac a harglwydd mawr yw ein braint. Ni wedi canu amdana ti arglwydd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Duw, holl alluog, yr dryndod fendigaid, yr un sy'n gadarn ac yn drygarog. O arglwydd, does yna neb yn debyg i ti. Yr nef ar ddeiar, yr saint a'r angylion, y cwbl yn canu mawl i ti. Dad, bore yma, ni'n diolch bod ni'n gallu dod ger dy fron di a dalw di yn dad. Arglwydd ni'n gwybod bod heddi yn Sul y tadau ni'n diolch i ti. Am yr tadau da a ffyddlon hynny ti wedi rhoi i ni. Arglwydd, ni'n gwybod fod dyddiau fel hyn yn gallu codi pob math o deimladau amrywiol yno ni. Dad, felly fwy na dim heddi ni'n diolch bod gennym ni i gyd un tad. Diolch amdano ti, o Dad, yr un sydd yn ein caru ni, yr un sydd wedi'n creu ni, yr un sydd wedi rhoi y annwyl fab, yr arglwydd Iesu Grist, i farw drosto ni. Diolch fod yr arglwydd Iesu, arglwydd y golgoniant, yn barod i ddod ac i ddioddau yn ein lle ni. Diolch am y neges gwych yma sydd gennym ni. Y neges rwy ti wedi ddatguddio i ni, a y neges yna sydd wedi cael ei gofnodi a'i basio lawr i ni yn dy air di. Ni'n diolch dy fod ti arglwydd trwy'r gair a trwy waith yr ysbryd glân yn gallu gweithio yng nghalonnau pobl fel ni ac yn gallu dod â ni i dy weld i, dy nabod i a dy garu di. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir amdano ni y bore yma. A Dad, ein gweddi ni yw y bydde di'n helpu ni i gyflwyno'r neges yma i eraill. Dad, ni'n diolch i ti am brygethu a bod ti wedi trefnu'r ffordd yma i dy air di i gael ei gyhoeddi. Dad, ni'n gwybod bod yna hefyd pob math o gyfleon eraill i dy bobl i rannu'r gair. A Dad, ni'n diolch i ti bod gennym ni gyfleon fan hyn yn yr Eglwys Newydd i roi rhyw arddangosfa ymlaen, i roi rhyw stondin ar y comin, a arglwydd hynny mwyn cysylltu gyda phobl, mwyn dod i nabod pobl, mwyn dechrau sgyrsiau gyda phobl, a arglwydd trwy hynny i allu cyflwyno iddyn nhw yr newyddion da yma sydd gennym ni, y gobaith yma sydd gennym ni, y Crist croesoeliedig yma sydd gennym ni.
A Dad, ni'n gwybod ar ben ein hunan, bydd yr ymdrechion yma i gyd yn dod i ddim yn wastraff amser llwyr. Ond Arglwydd, os wyt ti trwy ysbryd glân yn dod ac yn gweithio, yn rymus, gall bobl cael ei achub. A dod allan o'r tywyllwch ac i doleini di. Arglwydd, gweithio felly o sgweli di fod yn dda. Dynyddia ni, dynyddia dy bobl di, ni'n dod ato ti yn wan ac yn anghennus, yn ddi-ymadferth, ond Arglwydd, diolch bod dy nerth di yn cael ei berffeithio yn ein gwendid ni. Arglwydd, derbyn ni nawr y bore yma. Helpa ni ganolbwyntio ac i rando yn ro galonau agored i ni i dderbyn yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Rhif 131 yng Nghrymawr 1. Agor ein llygaid i weled yr Iesu. I mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni ei garu. Agor ein clustiau a dysgu ni wrando. Agor ein calon i nabod yr Iesu. Yn ei sefyll i ganu. Dwch gyda fi i 1 Corinthiaid pennod 2. Ond y bobl yn yr eglwys yng Nghorynth oedd wedi mynd i bwysleisio doethineb dynol. Ond nhw wedi mynd i ymfalchio mewn doethineb a gallu ag doniau pregethu rai o'i arweinwyr nhw. Mae Paul wedi bod yn treul atgoffa'r Corinthiaid mae hynny'n mynd yn gwbl groes i neges yr Efengil. Mae'r neges sydd gyda ni yn un o ffolineb, yn un o wendid, yn un o warth. Ni'n pregethu Crist, croes hoeliedig. Falle mae'r cwestiwn
fydd yn dod i'r meddwl wedyn yw, wel, os yw'r neges yma mor ffôl yng ngolwg y byd, sut neu pam bydde unrhyw un yn ymateb iddo fe? Pam bydde rhywun yn credu ac felly yn cael ei hachub? Sut mae pobl yn mynd i ddod i gredu os yw'r Efengyl yn swnio mor wirion? Os yw'r Efengyl mor wahanol i neges y byd, sut mae pobl yn mynd i ddod i ffydd? Nawr mae Paul di dechrau ateb y cwestiwn yna nôl yn gynt yn y llythyr wrth sôn am y ffordd mae Duw yn galw pobl at y fe ei hun. Ond fan hyn mae fel petai yn dadbacio be mae di gweud yn barod. A'r ateb mae'n rhoi yw hyn. Mae Duw yn achub pobl trwy ei air a trwy ei ysbryd. Trwy gwendid a ffolineb pregethu y gair, bod nhw rhywun yn sefyll lan o flaen pobl ac yn siarad gyda nhw ac yn esbonio'r pethau yma iddyn nhw mewn ffordd syml ac yn ar ysbryd glân. Nerth Duw ei hun, doethineb Duw ei hun ar waith yn ein calon ni. Y gair ar ysbryd. Fel eglwys, ni'n ystyried yn hunan yn bobl efengylaidd. A mae'r gair yna yn gallu golygu pob math o bethau i wahanol bobl erbyn hyn. A fi ddim eisiau mynd lawr y trywydd yna bore yma, ond yn aml iawn, pan ych chi'n dod ar draws pobl efengylydd, pobl sy'n cyflwyno hunan fel bod nhw'n efengylydd, y tueddol yw bod nhw'n pegynnu. Mae rai eglwysi efengylaidd yn rhoi lot o bwyslais ar y gair. Fi'n cyffredinoli chydig bach fan hyn, ond yn gyffredinol eglwysi fwy ceidwadol, fwy diwygiedig. A maen nhw'n rhoi pwyslais cywir da ar bregethu, ar ddarllen y gair ac ar esbonio'r gair, a sdim angen unrhyw beth arall ar ond y gair. Yna, mae dych chi eglwysi eraill, a fi yn cyffredinoli, fi'n gwybod hyn, ond eglwysi falle fwy charismataidd. Eglwysi lle mae'r pwyslais i gyd ar yr ysbryd, a dyna gyd ni angen yw gwaith yr ysbryd glân yn dod ac yn gweithio yn ein plith ni, a mae hynny'n bwyslais da hefyd, ond chi'n gweld y broblem? Maen nhw'n gwahanu'r ddau oddi wrth ei gilydd. A mae'n y berygl yn hynny. A be fi eisiau ni weld y bore yma yw mae'r hyn sydd angen arno ni yw y ddau. Ac a dweud y gwir, chi ddim yn gallu gwahanu nhw mewn gwirionedd. Achos mae gair Duw dim ond yn mynd i fod yn effeithiol trwy waith yr ysbryd glân. A'r ffordd mae'r ysbryd glân wedi dewis gweithio yw trwy ei air. Yr hyn sy'n angen fwy arno ni y bore yma. Pob tro mae'r gair yn cael ei bregethu, yr hyn sy'n angen arno ni bob dydd mewn gwirionedd yw gair Duw yn dod ato ni mewn gwendid ar ysbryd glân yn gweithio yn ein calonau ni. Gydwch chi ni feddwl te am y gair yn gyntaf. Ac wrth gwrs, mae'r gair yn dod ato ni mewn gwahanol ffyrdd. Mae'r Efengyl yn gallu cael ei gyflwyno i ni mewn sgwrs neu mewn llyfryn, mewn tract ar YouTube, mewn pob math o ffyrdd, ond yn gyffredinol, y ffordd mae Duw wedi drefnu yn hanesyddol i bobl i glywed y gair ac i gael ei hachub yw trwy bregethu. A felly dyna lle fi eisiau ffocysu, bregethu. Be mae Paul yn dweud fan hyn am bregethu? Mi eisiau ni nodi dau beth. Gyntaf i gyd, mae gwir bregethu yn cyflwyno nid y pregethwr, ond Crist. Mae gwir bregethu yn cyflwyno, hynny yw'n dod a'n sylw ni, nid at y pregethwr, ond
at Grist. Drwch ar adnod 1. Minnau, pan ddeithym atoch gyfeillio. Ni ddeithym fel un yn rhagori mewn hiodledd neu ddoethineb wrth gyhoeddi i chwyddi'r gelwch dim. Mae chydig yn ironic y ffordd mae'r geiriau wedi cael eu cyfieithu. Dydych, wrth reiddi eitha impresif, rhagori mewn hiodledd. Be mae Paul yn dweud yw, pan nes i ddod atoch chi'n pregethu, ond i ddim yn siarad mewn rhyw eiriau hir ffansi. Ond i ddim yn dod gan rhyw fath o trial dangos fy hunan a cael chi feddwl, waw, nag yw Paul yn pregethwr impresif. Na, a dweud y gwir, y gwrthwyneb o fe'n trio, drwchwch ar adnod y 3 ymlaen, mae'n dweud mewn gwendid ac ofn a chryndod mawr bu mi yn eich plith. Am hymadrodd i am pregeth nid geiriau deniadol doethineb oeddent, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth mwyn i'ch ffydd fod yn seiliedig nid ar ddoethineb ddynol, ond ar allu Duw. Yn y ganrif gyntaf, mewn llawer o ddiwylliannau, oedd yna bwyslais mawr ar rhethreg, ar retoric, ar gallu pobl i siarad. Ac oeddech chi bobl oedd yn gallu siarad am unrhyw beth. Byddwch chi'n rhoi pwnc iddyn nhw a byddwn nhw'n gallu siarad am hanner awr efo yr iaith mwy o blodeuog, ffansi, a byddwch chi'n gorffen a byddwch chi'n dweud, waw, sy'n y byd mae wedi siarad am hanner awr am dustbins a fi wedi ffindo'r peth mor ddiddorol. Waw fi eisiau mynd i prynu dustbin nawr. A Paul yn gweud, nid fel na o'n i gyda chi. Ond i ddim yn defnyddio rhyw technegau. Ni ddim yn dibynnu ar rhyw sgiliau ieithyddol mwyn eich cael chi i gredu. Na, cofiwch fel o'n i. Yr awgrym am Paul yw bod na ddim byd special amdano fe wrth edrych arno fe a'r ffordd o fe'n yn siarad. Ond Paul yn dweud na, o'n i'n dod atoch chi ac o'n i'n ymwybodol o'n wendid i. O'n i'n gwybod bod fi ddim yn gallu'ch achub chi na'ch perswadio chi am geiriau i ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. O'n i'n dod atoch chi mewn cryndod, yn gwybod bod chi angen credu a bod dim byd o'n i'n gallu wneud i eich achub chi. Mae gwir bregethwr ddim yn cyflwyno'i hunan. Ond nid dyna'r math o bobl ni'n aml eisiau fel pregethwr, yfe? Ni'n edrych am bobl slick. Ni'n edrych am bobl hyderus. Ni yn edrych ar bobl sydd yn impresif yn aml iawn. A falle bod chi wedi cael y profiad yna, chi'n meddwl mynd i ryw gynhadledd neu ryw gyfarfod a chi'n gofyn y cwestiwn o pwy sy'n siarad. Pam bod chi'n gofyn hwnna? Os chi'n cyrraedd diwedd pregeth, a'r hyn sy'n mynd trwy'ch meddwl chi yw, nag oedd e'n dda. Nag oedd e wedi siarad yn dda fyna. Nag oedd hwnna'n ddiddor. Mae rhywbeth wedi mynd yn wrong. Be dylse fod yn mynd trwy'n meddwl ni yw nag yw Duw yn dda. Wel, y cwbl yw'r pregethwr yw arwydd, signpost. Mae lot o Gymru yn does pan maen nhw'n mynd ar eu gwyliau a maen nhw'n dod nôl adre, maen nhw'n croesi dros Bont Hafren a maen nhw'n gweld yr arwydd yna croeso i Gymru. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dathlu. Pam? Pam maen nhw mor hapus? Maen nhw'n hapus i weld yr arwydd? Na, wrth gwrs ddim. Pe maen nhw'n hapus yw bod nhw'n ôl adre. Dyna pam maen nhw'n dathlu. Peidiwch am ddeall, mae yna le i roi diolch i Dduw, mae yn donio pobl. A mae yna amrywiaeth mynd i fod mewn personoliaethau, pregethwyr, mae hynny'n wir. Ond oedd Paul ddim eisiau
i'r Corinthiaid ddibynnu arno fe. Ond nhw ddim eisiau i'w ffydd nhw fod yn seiliedig arno fe. A felly mae'n atgoffa nhw, chi'n cofio, un neges o ddyfu. Allwch chi crynhoi popeth nes i ddweud wrthoch chi yn yr holl gyfnod o'n i gyda chi fel hyn. Adnod 2, dewisais beidio a gwybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist ac yntau wedi ei groeshoelio. Mae Paul yn dweud, gallwn ni ti mynd ar ôl pob math o bynciau eraill, gallwn ni siŵr o fod wedi eich perswadio chi trwy rhyw iaith impresif, ond na, nes i bwysleisio, nes i ddewis. Aros fan hyn. Crist ac yntau wedi ei groeshoelio. Di wrth y modd efo'r geiriau hynny. Sewch chi, wel, oedd yn wir yn yr eglwys y Mangor, oedd nhw arwydd, maen nhw'n cael gwaith ar y deilad, ond oedd nhw arwydd uwch ben y pregethwr yn dweud y geiriau hyn, achos dyna yw pregethu, dyna beth sy'n fod i ddigwydd. A bydd lot o bobl yn gweud, wel, mae'n jyst yn dwp. Mae'n mynd i fod yn boring, bydd pobl yn dod bob wythnos, a bydd nhw'n clywed yr un neges, na bydd nhw'n diflasu. Wel, na. Achos mae'n wastad fwy i'w ddweud. Mae'n wastad fwy i'w weld. Dyw gweud fan hyn fod Paul dim ond wedi pregethu Crist ac yntau wedi groeshoelio. Dyw ddim yn golygu mae yn llythrenol yr unig peth oedd yn dweud bob tro oedd mae Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Na, mae yna gymaint i'w ddweud am Iesu Grist, am ei bersonau. Mae yna gymaint i'w ddweud am y groes a beth nath ei gyflawni fyna. Ond wrth gwrs mae'r Beibl i gyd yn pwyntio at hyn. Os dyw e'n mynd heno, gawn ni flas o hyn. Mae'r Beibl i gyd yn dangos ein angen ni am waredwr. Mae'r Beibl i gyd yn dangos ein angen ni am y groes, a felly mae Paul yn dweud, o'n i'n dod nôl o hyd ac o hyd at yr neges syml yma. Mae beth i chi angen yw Iesu Grist ac yntau wedi groeshoelio. Cymaint mae e wedi wneud droston ni. Cymaint yw bobl nawr. Yr peth gyntaf am bregethu. Mae'n cyflwyno nid y pregethwr, ond yn cyflwyno Crist. Dewch ato fe. Dewch ac addolon Crist o'r nef. Ond yn ail, mae gwir bregethu'n cyflwyno nid doethineb y byd, ond doethineb Duw. Ond y pwynt yw, dyw'r neges yma am y groes ddim yn mynd i wneud synwyr i'r bobl yn cwmpas ni. Paul yn dweud hynny, mae'n gwneud e'n glir yn adnod 8, yn dydi? Nid adnabu neb o lywodraethwyr yr oes presennol mor ddoethineb hon, oherwydd pe buasant wedi ei hadnabod, ni fuasant wedi croeshoelio arglwydd y gogoniant. Wel, os y'n ni'n glynu wrth hyn, wrth Crist wedi ei groeshoelio, os y'n ni'n glynu at y syniad fod Duw wedi trefnu mai pregethu yw ffordd i bobl clywed y neges, mae pobl yn mynd i wneud sport am ein pennau ni. Mae'n mynd yn groes i ddoethineb y byd. O, chi ddim yn mynd i gredu hynny? O, chi ddim yn mynd i ddysgu hynny, ydych chi? Mae ymosodiadau mynd i ddod. Y temptasiwn yna i roi fewn i ddoethineb yr oes. Pregethu, fod pobl yn dod at ei gilydd o sil i sil ac yn eistedd yna tra bod un person yn siarad a disgwyl iddyn nhw i wrando. Beth? Mae hwnna'n really odd. O, falle oedd y pethau yna'n gweithio yn y 19fed ganrif, falle oedd yn gweithio yn y ganrif gyntaf, ond ddim heddi, na ni angen pethau newydd. Mae'r eglwys yn cael ei themtio, yn dydy, i ddilyn ffordd y byd. Mae cwmnïau a busnesau yn defnyddio pob math o ddilliau, yn dyn nhw. Pob math o ffyrdd mwyn marchnata ag cael cwsmeriaid. Maen nhw'n dod lan efo pob math o publicity stunts a rhyw gynigion arbennig a mae'n oberyg i'r eglwys fynd yr un ffordd. A fi ddim yn sôn fan hyn am
bod ni ddim bod i ysbysebu a ddim bod i geisio creu cysylltiad. Ddim o'n gwybod wrth gwrs bod ni. Siwr mae pobl yn mynd i glywed os nag i ni yn dod i gysylltiad gyda nhw. Mae hynny'n holl bwysig. Ond be fi yn siarad amdano fan hyn yw yr temtasiwn yna i stopo pregethu Crist a stopo ymddiried mewn pregethu ac i ddibynnu ar bethau eraill yn lle. Mae gwir pregethu yn dal ati, hyd yn oed pan dos na ddim rhyw fendith neu rhyw ffrwyth amlwg iawn. Mae gwir pregethu yn ffyddlon i Dduw. Fod yn edrych fel ffolineb i eraill. Pam? Pam ydyn ni fel eglwys yn glynu wrth y pethau hyn, achos dyma mae Duw wedi roi i ni. Nid yn neges ni yw, ni methu wneud beth ni eisiau, gyda ni methu cyflwyno fe unrhyw ffordd ni moyn. Na, ni'n genhadon Crist a ni angen aros yn ffyddlon iddo fe. Dwch ar adnodau 6 a 7. Eto rydyn ni yn llefaru doethineb ymhlith yr ai eiddfed, nid doethineb yr oes bresennol, na'r eiddo llywodraethwyr yr oes bresennol sydd ar ddarfod amdanynt. Rydyn ni'n llefaru doethineb Duw a'i dirgelwch, doethineb guddiedig a ragordeinio Duw cyn yr oesoedd un dwyn i'n gogoniant. Ac yna'n adrodd nawr, fel mae'n ysgrifenedig, pethau na welodd llygad, ac na chlywodd Crist, ac na ddaeth i feddwl neb, y cwbl rhain yw'r pethau darparodd Duw ar gyfer y rai sy'n ei garu. Paul yn dweud chi'n gallu ymddiried yn yr neges yma. Chi'n gallu ymddiried yn yr dull yma. Dyma'r ffordd mae Duw wedi trefnu, mae wedi roi'r dirgelwch yma, yr efengil oedd yn guddiedig ond nawr mae wedi datguddio fe i ni a'r ffordd mae i gael ei gyflwyno yw trwy bregethu. Nath Aaron ddweud rhywbeth wythnos diwetha, nath wir yn haroi. Ond yn dweud, yn reddfol fel pobl ni'n cael ein atynnu at y gweledol. Dyna oedd problem nawr, yr Israeliad, o'n nhw'n cael ei atynnu at eilunod, peth o'n nhw'n gallu gweld a cyffwrdd. A ni'r un fath yn dyn ni'n cael ein atynnu at y gweledol, at pethau sy'n edrych yn wych, yn shiny, yn impresif. Does yna ddim byd gwych a shiny ac impresif am bregethu. A felly ni'n cael ein temtio i fynd ar ôl pethau eraill. Dyma'r ffordd mae Duw wedi drefnu, a mae eisiau ni lynu wrtho fe. Dyna un ochr y geiniog, pregethwyr yn cyflwyno Crist a doethineb Duw. Wel, ynddo hun bydda hynny yn wastraff amser. Ynddo hun mae pregethu a cyflwyno gair Duw yn gwneud dim, heb ochr arall y geiniog. Mae'n ni'n dod at yr ail bwynt mawr mae Paul yn siarad amdano, sef yr ysbryd. Os yw pregethu mor ffôl, mor wan, mor aneffeithiol ynddo hun, siwr mae pobl mynd i gael eu hachub, wel, trwy waith yr ysbryd glân. A fan hyn, eto fi eisiau nodi 2 beth a maen nhw'n gysylltiedig gyda'r pwyntiau ni wedi gweld yn barod. Yn gyntaf, yr ysbryd sy'n galluogi ni i dderbyn Crist. Dim ond trwy waith yr ysbryd i ni'n gallu derbyn pwy yw Iesu Grist ac yntau wedi groeshoelio. Ni wedi canu bod ein Duw ni yn drindod. Yn drindod fendigaid, yn dad, mab ac ysbryd glân. Un Duw, y 3 person yma yn gyfuwch a'i gilydd mewn gogoniant. Ond un o'r pethau sydd fel petai nodweddu'r ysbryd glân yw fod e'n ymhyfrydu mewn datguddio a dod â phobl i ymddiried yng Nghrist. Dwch ar adnod 10.
Eithir, datguddiodd Duw hwy I ni trwy'r ysbryd. O blegyn mae'r ysbryd yn plymio pob peth hyd yn oed ymderoedd Duw. So, os chi wedi gweld fideo o pobl yn free divio. Free diving. Hynny yw, mynd lawr o dan y dŵr heb scuba, heb masg na dim byd fel. Mae'n anhygol. So maen nhw'n dal I gwyd. Mae'n anhygol mor isel maen nhw'n gallu mynd, mor ddofn, a maen nhw'n mynd lawr a lawr a lawr ac yna'n gallu dod ar rhywbeth lan o'r dyfnder. So oedd Paul yn gwybod y pethau hyn. O ble mae awduron y Beibl wedi cael eu neges nhw? So di ni fel Cristnogion wedi clywed a wedi gallu credu y pethau yma, wel, trwy waith yr ysbryd. Mae'r ysbryd fel petai wedi plymio'n ddofn I ddymderoedd Duw a wedi dod â'r pethau yma lan i'r wyneb a wedi dod â ni I allu dal gafel ynddyn nhw. A pan chi'n meddwl am y peth, mae hynny'n gorfod bod yn wir, yn dydi? Mae Paul yn esbonio, drychwch ar adnod 11 a 12. Mae'n dweud, pwy sy'n deall y natur ddynol, ond yr ysbryd sydd ym mhob un. Yr un modd, nid oes neb yn gwybod natur Duw, ond ysbryd Duw. Ond na ni, nid ysbryd y byd a dderbyniasom, ond yr ysbryd sydd oddi wrth Duw, mwyn I ni wybod y pethau roddodd Duw o'i ras I ni. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw hyn. Fi'n meddwl am rif. Okay? Pa rif ydw i'n meddwl am? Okay? Pa rif ydw i'n meddwl am? Saith. Anghywir, man. Way off. Unrhyw un arall eisiau dyfalu? Pa rif fi'n meddwl am? 53. Not even close. Go on, Steffi. 1 biliwn na rif crwn da, ond na'r ateb oedd 27,365,112.5. Okay? Nawr, bydde neb ohonoch chi wedi gallu cael hwnna. Pam? Achos mae'n guddiedig yn o fi. Yr unig ffordd chi'n gallu gwybod hwnna yw os I fi yn dweud wrthoch chi. A be mae Paul yn dweud fan hyn yw, yr unig ffordd I ni'n gallu gwybod doethineb Duw, meddwl Duw, cynllun Duw, yw os mae yn cyflwyno fe I ni. Yr unig ffordd I ni'n gallu edrych ar Iesu Grist ac yntau wedi groeshoelio a ddim gweld hynny fel wastraff a methiant yw trwy'r ysbryd glân. Na'r unig esboniad yn dyfa. Pam fod rai pobl yn derbyn gair Duw ac eraill ddim? Ni'n gwybod o brofiad dyw e ddim I wneud gyda oedran. Ni'n gwybod bod e ddim I wneud gyda rhyw. Ni'n gwybod bod e ddim I wneud efo cefndir na clyfrwch neu statws cymdeithasol na dim byd fel yna. I ni gyd wedi cwrdd ac yn gallu meddwl am amrywiaeth o Gristnogion. Yr ateb yw hyn. Gwaith dirgel yr ysbryd glân. Dyna pam mae mor wirion I'n ffrostio mewn dynion. Dyw'r pregethwr gorau ddim yn gallu dod â person I gredu hyn, dim ond yr ysbryd all wneud hyn. Dim ond Duw all achub. Ac yn ail, yn fyr, mae'r ysbryd yn galluogi ni I weld ffolineb y byd a doethineb Duw. Dwchwch ar adnod 13 ac 14. Rydym yn mynegu'r rhai mewn geiriau a ddysgwyd I ni nid gan doethineb ddynol, ond gan yr ysbryd, gan esbonio pethau ysbrydol i'r rhai sydd yn meddu yr ysbryd. Nid yw'r rhai aniannol yn derbyn pethau ysbryd Duw, oherwydd ffolineb ydynt iddynt hwy. Ac ni allant eu hamgyffred, gan mai mewn modd ysbrydol maent yn cael ei barnu. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw'r unig bobl sy'n gallu derbyn yr hyn
Mae'r ysbryd yn ei ddweud yw'r rheini sydd wedi derbyn yr ysbryd. Yr unig rai sy'n gallu deall a derbyn doethineb Duw a troi ffwrdd o ffolineb y byd yw'r rhai mae'r ysbryd glân yn gweithio ynddyn nhw. Mae lot o'n chi'n gwybod mae dydi wraig o Ukraine yn aros dyn ni ar y foment. Mae'n wraig hyfryd, ond ni ddim wedi dod i nabod hi'n dda iawn, achos dyw hi ddim yn siarad lot o Saesneg, dyw hi ddim yn siarad dim Cymraeg, ac ni ddim yn gallu siarad iaith Ukraine. A felly, ychydig o eiriau, ychydig o sgwrs sydd, ond mae yna rhywbeth sydd wedi rili helpu hynny, sef mae yna app, gwych wrth gwrs, ar y ffôn, a mae'r app yna'n gallu cyfieithu. Heb yr app, ni'n stuck. Heb yr app, mae just synnau yw'r geiriau. Mewn ffordd, mae'n dod os o fel nonsens, gobl di gwc yn dydy, a ni ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl, ond os ystach chi'r app yma, mae'n galluogi chi i ddeall ac i dderbyn yr hyn sy'n cael ei ddweud. Mae Paul yn dweud fod yr ysbryd glân yn gwneud yr un peth yn ein profiad ni. Yr ysbryd glân sydd wedi ysbrydoli y Beibl, ond mae'r ysbryd glân nawr yn dod ac yn trigo yno ni. Trwy'r ysbryd glân, ni'n gallu dal gafel ar bethau Duw ac yn gallu ddilyn e. Heb yr ysbryd glân, mae'r neges yma yn gobbledygwc. Mae'n nonsens. A mae eisiau ni felly baratoi yn hunan ar gyfer hynny. A mae eisiau ni dderbyn, mae yna bobl ni'n mynd i gyflwyno'r neges iddyn nhw, a dyn nhw jyst ddim yn mynd i allu deall e. Mae yna bobl ni'n mynd i gyflwyno'r hyn ni'n credu iddyn nhw, a maen nhw'n mynd i feddwl fod e'n ffôl. Mae Paul yn dweud hynny yn adnodau 15 ac 15. Mae rai ysbrydol yn barnu pob peth, ond ni chant hwy ei barnu gan neb. Yng ngeirir ysgrythur, pwy a adnabu feddwl o'r arglwydd i'w gyfarwyddo, ond mae'n meddwl Crist gennym ni. Ni chant hwy ei barnu gan neb. Mae Paul yn gweud, peidiwch poeni be mae pobl yn meddwl ohonoch chi. Chi'n mynd i ddilyn doethineb Duw, chi'n mynd i ddilyn ei gynllun ei ar gyfer eich bywyd chi. Peidiwch poeni be mae pobl eraill yn meddwl. Mae'n meddwl Crist gennym ni. Mae Iesu Grist wedi rhoi ei feddwl ei ffordd o weld y byd i ni. A gallwn ni felly ei ddilyn e. Gair ar ysbryd. Gwendid y pregethwr. Grym Duw. Nawr, ni wedi mynd yn eitha cyflym trwy'r benod yma, mae'n y fwy gallwn ni ddweud, mewn un ystyr gallwn ni wedi cymryd y pethau yma ar wahân, a cael dwy bregaeth, ond ni ddim eisiau gwahanu nhw. Maen nhw'n perthyn gyda'i gilydd. Y darlun sydd wedi bod yn y meddwl i drwy'r wythnos, y darlun o llawer ohoni wedi clywed gan Gwyn, yn cyfeirio at hyn. Y berthynas yma rhwng y gair a'r ysbryd, a'r darlun o ddyn dyna, oedd deuawd, diwet. Llais y pregethwr, chi'n clywed hynny, yn cyflwyno'r neges, yn cyflwyno Crist croesoeliedig ar glwydd y gogoniad. Ond yma llais yr ysbryd yn dangos i chi gwirionedd hyn, yn eich galluogi chi i dderbyn hyn, yn eich galluogi chi i gredu hyn ac i i'w ddilyn e. Swn ni weddio am hyn yn does. Os mae gwaith yr ysbryd sydd yn allweddol i weinidogaeth y gair, swn ni weddio bydd yr ysbryd yn gweithio. Na ni weddio, dyn gilydd. Arglwydd yn Duw. Ni'n dod at y tŷ yn awr ac ni'n gwybod hebddo ti i ni methu gwneud dim. Mae'r apostol Paul yn gofyn pwy sydd ddigonol i'r pethau hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, heb Dduw, mae'r pethau yma'n amhosib.
Ond diolch Arglwydd fod pob peth yn bosibl gyda chi. Ni'n gofyn nawr yn ei di fan hyn, y bore yma, cymryd dy air di a thrwy dy ysbryd glân i gymhwyso fe a gweithio yn ein calonau ni. Dyna'n gweddi ni am bob man lle mae dy air yn cael ei brygethu. Dyna'n gweddi ni am ein cymuned ni, am ein dinas a gwlad ni, Arglwydd gweithio trwy dy ysbryd glân achubiaeth llawer iawn. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen rhif 60. Ysbryd glân a roddwyd i ni ar esgyniad Crist Efnydd. Cymer nawr o'i eiddo yntai ac o leia ei wyneb ef. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.